والاه. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar Hazrot Mufti sáb, te ana bála asé? Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Alhamdulillah, bála asé. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Te masala masail ókkol boyan gorí diyan, beci beci cúkuriya. Te Allah tabaraka wa taala ye onorare jazaye háir ata gorouk. Te ekkán masala óiye giya, sitara goru ziín asé, inor sombonde kurbani mora hono nuksan asé né, yián ekkán gorí boyan gorí aile bála buzí de. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé añí acá gorí tamam fukahaye keram ókkol ettefak, hodin ciz kurbani jaiz no óibolla buliyóre, kurbani januar íba hodin uyubatottún háli ónnan zoruri de, endilla hodin aib zikir goijjé fekar kitab ólor mazé, ulama ólor akwalor mazé, ar hadisor mazé cizin fa za. Ek nombor óilde ki, añdá. Endilla añdá, añdá hana. Ere hodún hana asé ar hodún añdá asé. Dunu kisime camil ere. Endilla januar, ze januar gín hanayo, añdáyo. Ziyánor dara tin bágottún aró, yáni tin bágor ek bág suk giyé goi, añdá óile añdá, hana óile hana. Endilla añdá januar, endilla hana januar loi kurbani gorón jaiz nái. Tin bágottún aró bec, sulusottún aró bec. Endilla, yáni beci leça, langara. Buijjó né hotá? Ze tará, yáni masalan, endilla januar, ze januar beci leça, komzur, háñçi no fare, tar baade saitthán háñçi uçí giyé goi. Endilla komzur januar, iín loiyóre kurbani gorón jaiz nái. Ar kisím óilde ki, endilla leng, íbaye ebbere háñçi no fare dóro. Íbaye ebbere háñçi no fare. Luçattú dóuri no fare. E leng eriya, komzur leng. Ar hán ar les. Hodúnottún les hára ar hodúnottún les ebbere uddá nái. Endilla januar loiyóre kurbani gorón jaiz nái. Aró baáz kiyé fukahaye keram ókkole beci gu háite háite beci issá, íbar gusto ki gu hóraf ói giyé goi dóro. Íbar aic de asé, gu hái hái fehana hái hodún goru nani ya. Endilla januar loi uddá kurbani gorón jaiz nái, baáz kitab ólor mazé lekké. Tóile ehón añí hotá uán buzáibolla saiyum de ore, onore. Ze januar loiyóre kurbani gorónnan jaiz nái, aibor mazé camel, endilla aibor mazé sitara hoóde cisiyan camel nái. Goru sitara ón, sainda ón, buijjó né hotá? Yián camel nái. Ze cis loiyóre kurbani gorí no faribó hoiyé, e aibor mazé sitara hoóde cisiyan camel nái. Tóile ki sabit ódde? Sitara goru loi kurbani jaiz. Sitara goru buli ki jaiz no óibo né? Endilla to hono kitabor mazé, hono zagar mazé fa no za. Aibor bútore nái yián. Sainda ón, sitara ón, dola ón, hala ón, lal ón, endilla hono aibor bútore no yián. Aibor bútore de ki beci leça, luçattú uçí no fare, háñçi no fare, hana, tar baade les hára, buijjó né hotá, cíng hára, e cis iínore aibor bútore camil goijjé de. Kiyólla? Kurbani hoóde cis yián takarrub ilallah, Allar rastar mazé ekkán ajar sowabor niyot goijjé de, sowabolla buli gorí de ekkán cis, yián zedún uyub asé, inottún ki ówa foribó? Fak ówa foribó. Uyubottún íba ki hárij ówa foribó. Etolla buli ore foribó. Etolla buli ore, ze hono cis onora takarrub ilallah, Allar rastat goríba de cis yián solim ówa foribó, hár cizottún, uyubatottún solim ówa foribó. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم وصلى الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Onora bála asó né? Onora bála asó? Ji, onottún sual gorídde akikar babote, yar age sual goijjílam, macállah, buzí faijjí, buzái diya. Ji, yar amare hoilá de, yáni kurbainna Ento onottú sóore diyan de kurbainna akika diya zaibo né? Te one hoila de kurbainna ken akika diya foittó, kurbain akika, kurbanor thaim ot kurban don, mane akika bosór tiya kina ne endilla hoila. Te añárar maa bafe añárar de akika diyan zai diya foijjonto de age de añárar de beci beggúne kurbainna di felaito, kurbainna di felaiba. Te añárar iba akika di diba adai óibo né ki no óibo, híyan ekka zainto saiddo. Assalamu alaikum. Er sualor juwab. E mosala iyanor maze añárattú ekkán mukaddama hásiyote ciz zana foribó de, iyan óilde ki hoi faro ni? Akikar thaim. Akika hoóde ciz íba sunnot óilde 7 dinor din, morotfua óile duwá sol, zerfua óile uggúa sol, sulo hamaibo, namo rakíbo, 7 dinor din, fua ónor baade 7 dinor din. Iyan óilde ki akikar sunnot. Sunnot, akika hoóde iyan sunnot muakkada. Iyan wajib no. كل غلام مرتهن بعقيقته تذبح عنه يوم السابع ويحلق ويسمى. Namo rakíbo edin. Sulo hamaibo. Iyan óilde ki sunnot, akikar asol iyan. Iyan zete thaim giyé goi, fukaha keram ókkole hoódde ki, ze hono thaimor maze tuñí akika di fariba. Maa bafe zodi akika no dile uddá, nizor akika nize don de sóhi. Morotfualla duwá sol dite hoile ere uggúa dileo fariba. Kiyal goijjó né hotá? Akika thaim íba, thaim diyar hono mukayyad no. Íba kurbanor din ókkolor maze ók goi, kurbanor dinor gairor maze ók goi, íba ze hono thaimor maze tuñí onolla etao óiye né, kuwot óiye né ki, cokti óiye né ki, akika dibar, one akika di félai fariba, hono haraj nai. Zerfua orot dor, sol zara forer. Ére one sol íba akikar niyot gorí fariba, hono haraj nai. Fualla buanor, goru zoror, akikar niyot gorí fariba, hono haraj nai. Thaim mukarrar nai de. Wa amma kurbani ke, kurbani ziba asé, uduhiya, íba kurbanor din ókkolor maze gora foribo. Kurbanor dinor baar fule zodi kurbani gore dóile jaiz no óibo. Íba din ókkolor mukayyad. Hotá iyan ekbare wade foriskar. Iyanor maze hono ikhtilaf asé? Kurbani hoóde ciz íba kurbanor din ókkolor maze gora foribo. Kurbanor din otoba ayyamut tachrikor maze. Yar baade kurbani goille no óibo. En no hotá? Tóile ehón hotá óilde akikar din iyan zette hono din loi mukayyad nai. Illa 8 dinor din. Hono uggúa fua óiye dóro, kurbanor din 7 dinor din furi giyé goi. Masalan, yawmun nahar, fua óinor baade 7 dinor din foijjé. Te din, 7 dinor din zette foijjé, 7 dinor din akika goron iyan sunnot. Ei hísabe kurbanor din zette foijjé, tuñí akika goró, iyanor maze hono haraj nai. Zodiyo ba kurbanor dinor maze foille uddá. Buzó né hotá? To e etebare tuñí kurbani goríbolla tuáñr to wasaat nai. Tuáñr to akika goríbolla wasaat asé. Kurbanir dinor maze 7 din, 7 dinor din foijjé. Do hono haraj nai. Iyanor maze hono kiyá mane giyano eskal no gore. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Endilla tuñí 7 dinor din gorí no faro dóro. Tuáñr to ekbar fura zindigi bor, hatta ki maa bafe akika no dile uddá fuain uddá di fare. Hono din loi mukayyad nai. Wa amma kurbani ka, kurbani ba din loi mukayyad. Idor nomaz, Idor din, yawmun naharor din, Idor nomazor fore zette imam de asé nomaz fori félaiye, Idor nomaz, tar baade zai, iyan tui de loiyore, one ayyamut tashrik foijjonto din inor maze ze hono thaimor maze tuñí kurbani gorí fariba. Lekin yawmun nahar iyan óilde afdal din. Bas fukaha keram ókkole hoódde ki zedin ebadot nafela asé, sobse afdal óilde ki udhiya, kurbani goron, zodi esteta tákile. Kiyal goijjó né hotá? Toi hádis corifor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye, "من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا." Toi etolla buli ore murubbi ókkol, mosala in beci hassas mosala. Kurbanir din ókkolor maze beci afdol amol de kurbani goron. Endilla akika asé, oinno oinno ebadat asé, inottún aró kurbani goron iyan de ki afdol. Etolla Añára din inor mazé kurbani goríbolla kucíc goijjum, akika no. Illa fua ónor bade zodi háñt dinor din foredde óile yián ór hotá. Te óne buzíto sádde yar agottú añára baf dada iye dase ek ek akika diyé de, ín keén óibo? Yar mazé hono hárec nai. Kurbanir din ónor mazé akika jaiz no óibo, endilla hono honika zona no hoór. Yián de afzoliyotor ekkán mosala. Kurbanir din ónor mazé kurbani óilde afzol, akika no. Akika zeéñtte gorí faro to. Honikka zodi kurbanir din ónor mazé akika goille akika sóiyi zaibo goi. No óibo de, honikka de no hoór. Toi añárar hotá óilde ki, ze dinor mazé ze ham ín, ze ibadot ín Allaye goríbolla hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam amor goijjé, "Ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Sahaba keram ókkolor amol, tabiin, tabe tabiin, solofe salihin ókkolor amol ziín asé, añára ín goríyum de, añára akika loi din inor mazé théla théli gorí, din inor mazé kurbani óna goitté hoiyé. Yián leke añárar tolob, dorhas. Mane ki, edin zodi akika gorí felaile akika sóiyi no óibo, en no. Tuáñra baf dadaye goijjé, akika sóiyi zaibo incállah. Kintu afzol ham ziyán asé, yián no goré deri. Te mosailor mazé onora no buzé, héyal no goré, yá zeéñtte onora fúnor mosail ókkol, yá dase amol goríbolla kucíc goró, giyé de giyé goi. Allah subhanahu wa taala goltir sáte no zaniyóre ze hono ham goré, yáni bondaye, yáni ín maf. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, yáni, "Rufi'a an ummatil khata wan nisyan, Rabbana la tuakhizna in nasina aw akhtana." Goltir sáte no zaniyóre hono ham goijjé de óile ín Allar nozdik incállah maf, hono hárec nai. Kintu ziyántu zainno yíantu óilde bála ham gorí gorí zaiba. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. Wa hadha wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.